Iya kachangkhat thangre. Thāda ithumwui leadership hi mareithu ji ko. Okay. Kachikathā tamkhui kahai kachung. O kachikathā lan khare akhana. Arung rāzanglaga ana joda kasakpai chi yanglaga apong chi phāmilaga. Leadership akhana zangsāsi jo. Kathāda manga mavāngida. Ithumwui ten phāda lei khareda khare hira. President sāra jiakha, thāda hira ngapai ngarok chong. Chithāi, chithāi, chithāi. Thāda mi khum ngarok laga sā. Laga, thāda hithāda politics wui thāda. Politician bing thāda chong. Michun thāda yanglaga mi khum ngarok kaji mong thāda leikahai daro. Ithum thāda interest kharebing hi chong. Mang ina sāra kha, ina sāra kaji thāda ningai thāda khare thāda. Mashut eina thāda kaphaning daro. Kha Tangkhul reisang sak chi, film industry reisang sak chi kha ithum daro. Suggest sālaga chu hoja. Nana leadership nawui leadership ni zanghaira. Nana kha leadership khuimilaga chu, manga vāsi de do. Ithumla sāpai de. Sāpai, sāpai. Kha chipa chi mina rākhuipai shina, athum rāzanghaipai shina thāda chong. Ithum thāda mashut eina, ithum thāda, ana sangsak, ali sangsak, ali sangsak si do. Hithāda teolāk eina pamda khare daro. To horchok to. Ithum aming chimang leiphalungra. Ishi Tangkhul ya Vareshinaobing kho. Chong, to Vareshinaobingna Vareshiwui thi mashurakha ithum success sāpaila ji chong. Lan ranu, khayā kakā ranu, kathem ranu, Varewui pāng leishatda khare de. Ithumna kathem chi ngatangda da, Vare mazangakha aremana. Aremana, masamphanglarmara. To, ot sāda khare katonga hi ithum ningtharlaga, Vare zanglaga ot sāakha, Vare horsanglaga, Vare polaga ot sāakha success sāra. Kha ithumwui langshot eina chong, iya actor na da, iya singers na da, chong, iya yaruili thāda nganing kasā da, to chimangli phaninglaga ringhaiakha fail sāpai. Chong. Kha ithum, iya khangachānna ni, masākathei ni, thālala, Varena ngachonmilu da ithum ot mangari nganingser leiakha. Athei matheira.